Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa kana muttaki'an. Dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal ada yang Nabi itu yang duduk menekan, neumeuteugon watée neuduek, artinya sangat serius neupeugah haba. Kon sira duek rilek, neumeuteugon watée neupeugah, neumeuteugon ngon jaroe. Peue neukheun lé Nabi? "Ala unabbiukum bi akbaril kabair?" Adakah tidak aku beritahu akan kamu dengan yang paling besar dosa besar? Ha. Nyoe peue leubeh lôn peugah bak gata nyoe dosa nyang terbesar? Ha. Al-isyrak billah. Pertama, mensyarikatkan dengan Allah. Tapeusyarikat Allah. Nyan dosa paling rayeuk nyang hana peuampon. Nyan nyang pertama. Wa uququl walidain, dan durhaka pada dua ibu bapa. Ha. Nyan dosa paling, nyan teungoh neumeuteugon, hana jak punggong nyoe. Tsumma qa'ada, kemudian duduk, nyan phom neuduek. Wa qala, dan berkata, "Ya Rasulullah, ala, adakah tidak, wa qaulu zur, dan perkataan palsu." Ha, perkataan yang palsu, maksud jih bohong. Phon peugah ilée, lheueh neupeugah dosa paling rayeuk syarikat Allah. Lheueh nyan durhaka kepada dua ibu bapa. Nyan hana meucéh mandua maksud jih. Salah saboh saban jih. Maka peue kheun dua ibu bapa, karena meunyoe saboh tadurhaka, nyan saban ngon durhaka mandua. Hai tapeusakét até mak, beungéh yah. Peurumoh geuh. Tapeusakét até yah, beungéh mak lakoe geuh. Ya kan? Lakoe geuh mandua cit. Ha. Hana, meusti hana meucéh. Kiban ukuran durhaka? Wa dhabituhu ay yaf'ala ma'ahuma ma yata'adzana bihi ta'adzuyan laisa bil haini. Ukuran durhaka, tasakiti gobnyan, boh tasakiti boh hati atau sebagainya, ukuran menyakiti yang hana ringan. Si terasa sakét. Walau ukuran kadang rhoi mata, beutôi sakét, ka teupèh meunan-meunan. Ha? Si beutôi weueh até. Nyan dosa besar, geupeuiréng lé Allah. Lheueh peusyarikat, nyan laju dosa. Ha, maka itanyoe mak nyang keuh bèk bagah-bagah that tapeudurhaka jih. Tanyoe yah. Nyoe peugah aneuk geutam bèk durhaka ureueng chik. Ureueng chik pih bèk gampang hana peue-peue lé ka durhaka. Kan? Durhaka jih, watèe reuloh jih nyang susah kan droe teuh cit. Nyo kan? Watèe rhot lam nuraka singoh. Yo kan? Lagèe na keujadian masa Rasulullah. Masa Rasulullah, keunan nyang keujadian, geutan sakét até keu aneuk. Beungèh han geupeumeu'ah. Oh, ko jih teutap beudurhaka aneuk. Aléh Nabi beupeusapat kayèe. Peusapat kayèe geuteuk peuhuek apui yue. Geucok ju aneuk kayèe nyan. Hana peumeu'ah kan? Tatiek lam apui keuh. Oh, ku bèk-bèk, peumeu'ah, peumeu'ah. Meunan cit, jeuet geutiek lam nuraka lé Allah singoh aneuk, tatheun, bèk gampang-gampang that peudurhaka aneuk. Bèk sok cit ban sigoe mak gampang peudurhaka kan. Lagèe ureueng na sikin, ya, creuk keunoe, creuk keudeh. Aneuk jaga, bèk sampai durhaka. Orang tua juga jaga, bèk sampai aneuk durhaka. Ha, man brôk akai jih salah tanyoe hai tapeugah. Peue tapeudaleh jih. Nyo kan? Sik brôk droe, nyang keuh sik bangai tanyoe hai tapeugah ureueng brôk nyan. Peue tapeudaleh ya? Hana tadidik i. Lheueh hana gèt tadidik, dudoe ka tapeudurhaka. Hai ni sik brôk akai jih sidroe. Adak beusidroe, droe pih brôk bangai droe, neuhai neupeugah nyang sidroe nyan. Boh man. Jadi beda-beda posisi. Keu aneuk, jaga jangan sampai durhaka. Orang tua jangan gampang mendurhaka. Bukan orang tua yang baik. Hana peue-peue ka lheueh durhaka. Meunan si adak gurèe keu nyan si, teuh seumeubeuet ka peudurhaka murit hana peue-peue. Ya kan? Ada ka cok keuseumpatan. Ya? Cok keuseumpatan. Watèe peugah nyoe, Murit tanyoe bèk jaga, bèk duraka gurèe. Nyan keu geuyue gurèe peugampang duraka murit. At gurèe na adab cit. Na adab droe, jaga adab droe. Meusti jih aneuk na adab ngon ureueng chik. Ureueng chik na cit adab ngon aneuk. Bèk gadoh keu aneuk, nyang na geuyue jaga adab bak aneuk, nyang hana jaga adab. Lagèe gurèe, kan? Nyang geuyue jaga adab bak aneuk murit, lagèe nyan tan. Geupeulaku ateueh murit han sesuai dengan etika seorang guru. Ha, adab gurèe leubeh le daripada adab murit. Cuma meunoe gurèe na soe deuk sagai. Meunan cit ureueng chik, kan? Haleue keu jih. Padahai ka salah yah, ka salah ma, man dudoe lheueh keu nyan pukah yah, pukeulong yah. Ya, rot nan, mai jih ka talo aneuk nyoe rot nan kan. Pukah ma, pulong ma, ka talo ju. Lagèe nyan kubrok akai, soe keuneuk peuubat teuma. Pane mungken teuma aneuk peuubat ureueng chik, keuleubeuet nyan lagèe ureueng pungo na sonoe. Kan? Hai meunyoe aneuk na keunoe lé yah. Ya, keunoe lé mai, meunyoe ma reuloh sonoe. Wan geubli aju, pabéh. Ha, jeuet dak tapeugah ju pungo nyang keuhèk meunyoe pungo yah ngon ma. Meunyoe pungo aneuk, reuloh aneuk, na tukang peuubat kan? Na soe bli, na soe jih. Ma meunyoe reuloh yah ngon ma, soe bli? Han kubi péng deungon. Ada tiga aju kan? Ya. Phom kan? Maka tanyoe ureueng chik tajaga bèk sampai terbawa teudurhaka aneuk, hana gèt meunan. Karena salah jih nyan dudoe akibat salah keu geutanyoe cit. Berarti gagal mendidik jih. Bèk tapeudeuh salah jih, berarti salah tanyoe gagal mendidik. Berarti lôn salah, hana mampu lôn didik jih beugèt. Wajar uroe nyoe jih ka ilawan lôn. Ha.